warantabaye mana igihe nagutabaza warantabaye mana akira ishimwe ryanje Nashimwe warantabaye mana igihe nagutabaza warantabaye mana akira amashimwe yanje igihe nagutabaza warantabaye mana akira amashimwe yanje warantabaye mana igihe nagutabaza warantabaye mana akira amashimwe yanje. Haleluya. amena Ndabaramukije amahoro y'Imana. Haleluya. amena Ngire mpaye mpayagizi wampariye ivyaha mpa kumumenya menyekana mu ijuru. Haleluya. amen Umukunzi atari umukura yankunza nkura haga nshira hagutseho ubukiru ndakira. Uwaguzwe aranyigura kubitwa gashi arakubitwa nkubitwa gashi nshika ku musaraba ndagasara mu busabane n'Imana. Yarakubaguwe nkugwa mu rupfu ndahakura ubugingo bushasha hera h'Imana. Haleluya. amena Yaraboshwe ndabohogwa ivyaha vyanje n'ivyawe. Yaravumwe ndavumurwa nshitsa ku kivuko c'amahoro ahoza umutima wanje. Yagize ikibabagwe ndababarirwa arabambwa ndabamburwa. Yarapfuye apfuka ivyaha arahambwa ndahangama arazuka ndazunzuka nuzura n'Imana. Uwo ni Yesu Kristo umwana w'Imana umwami w'abami yimiswe n'ijuru. Haleluya. amen Nimasabasabika yansanze mu gisaka anshira mu gisagara c'abasavyi biwe ndasasagara. Umwizigirwa mutananirwa mu magorwa umugwaneza umugwaza mwiza yangwaje ngwaya agwana n'abangwanya agwanira ubugingo bwanje na bugingo n'ubu. Niyanteye mutetegwa yanteretse ku ntebe idatemba ahateze hateretse ibiryoshe biryohera umutima. Haleluya. amen Haleluya. amen Yampaye umutware mwiza atagira uburyarya mu muryango. Iyo atugize umwe dutera akamwemwe tukayishima tubikunze. Sinidoga naradodo ijuru arandodesha umugisha w'ibibondo vyibogora akabibogora bikabondogotwa. Ico ni ikiganza ciza c'ubuganza abaganza bose nyene ijuru n'isi. Haleluya. amena Nimutangare umugisha uva ku Mana itavangura amoko igakomorera uwishaka mu ishaka ryayo. Ewe Yesu warakoze. Igihuhusi c'intambara carahuhumye ndahunga ambera ubuhungiro sinahungabana anshira icanzo ambera inkinzo ncambaye umubiri. Yanshiriye inzira hatagira inzira ampindurira amateka ndatekana. Yo narindushe aranduhura ndemerewe arandemurura ndarema. Haleluya. amen Yesu ashimwe. amena Mu buto sinari gito Satani yarantoteje ntogwa niyantonesheje intorera abavyeyi beza barankuza bangeza mu bigero atangero basavye. Izo ni imbabazi z'Imana bwa buntu bugeretse ku bundi. Haleluya. amena
iyo mana atarakamana ndayitura ngatuza, sinzoyituka ibereye amashimwe gusa, nzoyihimbaza nkidundega mu madugo n'amamanuko, n'inube satani atagira amasabo. Ngihumeka nzokwama namamaza amazi meza yazananye mu ijuru, Yesu Kristo izina ritazimiza, nzamye rinzamura nkazamukana akanyamuneza, nkanyana hera h'Imana. Haleluya. Amen. Iyo mana irakomeye koko, ikora ibikomeye, uwayikoreye ntiyikoreye amaboko, imukora hatihambya, bose bagatangara. Buraca bugacana yandi, guma ku gicaniro, ikirindiro c'abarindiriye Yesu Kristo agarutse kujana abajana n'ijambo ry'Imana. Abamwizeye ntibazozera inze, bazonezerwa mu ijuru ibihe bidahera. Sinoronka aho mpera naho mpereza, ivyo Mesi yankoreye binkora ku mutima ngashima urudaca. Ndaciye ku mayange amashimwe y'uwankunze, ntarabaho murakagira Imana mu matane n'ivyiza, bizana urukundo rukunda abandi, rukomoka ahakomeye mu ijuru. Haleluya. Amen.